Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fura duniyar mazé zetukkún añár Ruáingga bái boin ókkol, musolman bái boin ókkol asó, duniyar musolman beggúnore añár torfóttun Eid Mubarak. Toi añáttu e video ibá tuilté ekkána thaim geliyó, deri óileyó onora hoctó gorí fúniba. Toi añí ekkána bizit accílam yiántin, étolla bóli toi video tuli no fariyá. Toi aijja onorálla Eidor mousum loiyóre, Eidor thaim loiyóre onorálla uggúa video tulomor. Toi deri óileyó onora fúniba, deri buijjó né. Toi ar onorálla bóli añí aijja video ainní de, video ibár mazé 23 lombor video. Toi body parts mani las hissá, buijjó né. Yar agottú duwá soillé gar hissá ókkolor, body partor, aijjar ibá tin lombor hissá ibár mazé fura diyum. Te aró hokkán hotá mazé, mazé hokkán hotá goli giyói. Te eçe tuli no fari video, doccán hotá ainní de eçe bútottun. Te añí ar oinno video banailé eçe ín onoráre tuli diyum incállah. Te onoráre tuli diyí de, ar likí diyí de, fori diyí de, onoráre aní diyí de, ín cíkile onorálla bóli bout kissú, ziín zoruri óibo ín ainní de añí onorálla, buijjó né. Toi baade onora dua goríba báiyolla, ar onorálla añí hámica dua gorí, onora ze ziyót asó yían mazé Allah taala onoráre hefazot sefot rakók, ar onora yó molla ekká dua goríba. Ar toi añár torfóttun eddur onoráre duar aros. Toi añí ar hotá lamba no gorí video re cúru gorí. Aijja óiye de 23 lombor video, Malay to Rohingya. Ek lombor mazé langan. Langan. Langan mani ki hoi fare né? Hátor hoicá. Dhuáñttun loti hátor hoicá zeddúr asé guñça, yíanoré hoó de hátor hoicá, yíanoré hoó de ki? Langan. Langan, oke? Yar baade tangan. Tangan mani hát. Hátoré hoó de tangan. Oke? Hátoré hoó de tangan. Yar baade jari. Jari. Jari mani oñl. Oñloré hoó de jari. Buijjó né? Yar baade pingan. Pingan mani yiántin añára tal hoóre no loiyum, añára taloré pingan hoiyé, yar age añí video uggúa tuli dibar mazé. Te pingan mani tal asól hotá. Te yián pingan ibá hoddúror kiyólla diyé de hoilé bodir bútottún ziyán niki keñl asé, keñl yíanoré mola hotár mazé molaye pingan bóli hoó. Buijjó né? Toi bát há de uwá sóon asé de uwá hát, tal, tal yíanoré yó pingan hoó. Toi baade eçé gar bútor yían hoó, yar hoibar cómot de gar keñloré yó pingan hoó. Toi yían onora kiyal goríba deri, buijjó né? Toi yar baade buntut. Buntut mani fun, funoré hoó de, funoré buntut e hoó. Yar baade paha. Paha mani ranoré hoó de, ranoré. Buijjó né? Ranoré hoó de paha. Yar baade luttut. Luttut mani añçuré hoó de, añçuré hoó de luttut. Yar baade kaki. Kaki mani théngoré, théngoré hoó de kaki. Yar baade jari, jari kaki. Jari kaki mani théngor oñloré hoó de, buijjó né? Jari tangan mani hátor oñl, eçé jari kaki hoiyóre dóri diyé de, théngor oñl hoibolla, buijjó né? Te uçé jari hoi diyé de cúde kiyólla hoi fare né, cúde oñloré hoó de jari, jari kaki, jari tangan, eçé hotá hoór mazé forok hoó. Te eçé jari kaki hoiyóre diyé théngor oñl, buijjó né? Yar baade jari ibbú. Jari ibbú mani buijjó oñloré hoó de, buijjó oñloré jari ibbú en hoó. Tóile abar saor mikká só, langan, langan hátor hoicá, tangan, tangan hát, jari, jari oñl, pingan, pingan keñl, buntut, buntut fun, paha, paha ran, luttut, luttut añçu, kaki, kaki théng, jari kaki, jari kaki théngor oñl, jari ibbú, jari ibbú buijjó oñl. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de onora beggúne buzí faijjó. Te ar video ibáre onora beci beci share goró, ar like goittó, comment goittó no foráiba. Ar noiya bái boin zetará asó, ítarare hoiyum de ki onora follow gorí raikkó añár ID re, incállah onoralla bóli endilla endilla noiya noiya interesting video ókkol tulile onora faibolla. Onora faile onora mani ki ar dusra bái boin ókkole foóñsai diyó. Toi onorattú faida óiye de tákile ar dua goríba báiyolla. Te añár torfóttu eddúr, ar beggúnore añár torfóttu Id Mubarek. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.